Horasma dihita salubna. Omatikina hita marsiajar sekolah sahabat. Sahamaita tu persejaran saputulu ima di hari Kamis 27 Juni 2010 sia. Paulak korroha di ari Pardu. Dihita salubna na diolongan bahasa Yesus Kristus. Songon sada jamitan isi Yohanes Pendidi. Na paulak korroha tu harorona na perjului. Tarsongoni mahita songon akka anggota huri afen nalaho mangarade tu haroroni debata na padualioni molot aja piga sada ayat nama dokon di Lukas sada pitu di bagasa tamiang mahita ahado naboy taulahon nadidok ni hata di debata natar surat di Biblia. Sada jamitan isi Elia ia namadok debata na disubui nunga paubaon rohani anaknya. Hita jolma marhite-hite mudarni Yesusi. Nagabe sahalak na disonggopi to di perbadia na marasila. On na disuraton sian buku 2 Korin 5 ayat 10 lalu 1 ayat 7 sada doh tabandi komai tu Efesus 2 ayat 10 sada rodi ayat 10 sada haperluan nobalga sian portibion ima hamubao sada komitmen nama notong tu panguloyon tu debata nadang holan manarihon dirina sendiri inorhoni asinuhani debata bui mei parbugason ni parumah tangga ni gabe sada situruong na gabe bui tarida di hamu yang mapatulur panguloyon tu debata ni debata hata ni debata marhite-hite to di perbandingan dihita saluna na diulangan di bahasa Yesus Kristus molohita na di bagasan Kristus nagabe sada keluarga dui di surga. Efesus 3 ayat 1. Hita sanutan di jauh gabe sada saksi ni di debata di humaliang hita. Nama dok holan asini debata ma nama pain parmuluan ni parumah tangga tai ma nadingkan. Piga suku-sukun ahama na dapat na taulahon patuduhon ia hita makaulangi jala mangaleur hatta tu akadongata di humaliangta mardum tu hapor syautai totombe nagabe sada siulaunota di bagasan panguluata asa di torop halak paulak toroha lau pai mau di hari pergi tersomoni mau persejarah sekolah sabata sadarion Horasma dihita salubna.